El cielo se oscureció temprano aquel día. Desde el amanecer la lluvia no daba tregua. Las calles de San Buenaventura, siempre cubiertas de polvo y hojas secas, ahora eran solo barro y charcos de agua. El pueblo parecía silencioso, como si el tiempo se hubiera detenido. En la última casita del pueblo, hecha de barro y madera antigua, don Romeo estaba sentado junto a la ventana. Sus ojos cansados observaban la tormenta con un vacío profundo. El viento silbaba, sacudiendo el techo desgastado, y el agua se deslizaba por las grietas de la pared. El viejo suspiró, apoyando sus manos callosas sobre la mesa. El tiempo pesaba sobre sus hombros. Cada arruga en su rostro contaba una historia de dolor y pérdidas. Afuera, en el pequeño establo improvisado, su viejo burro Miguelito relinchó suavemente. Don Romeo se levantó con dificultad, tomó una manta remendada y salió de la casa. El viento frío cortó su piel, pero él siguió firme hasta donde estaba su compañero. Tú y yo, amigo mío, siempre nosotros dos, ¿verdad? Miguelito levantó la cabeza lentamente y apoyó el hocico en el pecho de don Romeo. Aquel burro era más que un animal. Era la única familia que el viejo aún tenía. Don Romeo pasó la manta sobre él y suspiró. Y entonces sucedió. Un trueno iluminó el cielo, y por un instante vio una silueta en el camino, detenida bajo la tormenta. Su corazón se aceleró. Había alguien allí, observándolo, pero cuando parpadeó de nuevo, la figura había desaparecido. Don Romeo sintió un escalofrío recorrerle la espalda. ¿Sería un delirio o una señal? No lo sabía, pero aquella noche era solo el comienzo de algo que cambiaría su vida para siempre. La lluvia seguía cayendo, tamborileando sobre el techo de zinc del pequeño establo. Don Romeo se sentó sobre un montón de heno al lado de Miguelito y suspiró. El viejo burro de pelaje manchado bajó la cabeza y apoyó el hocico en el hombro de su dueño. Siempre hacían eso. ¿Sabes, Miguelito? A veces creo que solo estamos esperando a que el tiempo pase, dijo don Romeo, acariciando la crin ya envejecida del animal. El burro permaneció inmóvil, simplemente respirando a su lado. ¿Te has preguntado, amigo mío, si Dios se ha olvidado de nosotros? Tal vez tenga tantas cosas de las que ocuparse que ya ni se acuerda de un viejo terco y un burro gruñón como tú. Miguelito resopló, moviendo las orejas, como si no estuviera de acuerdo. Don Romeo rió. Claro, claro. Tú siempre crees que sabes más que yo. El silencio entre ellos era cómodo, y en el fondo, don Romeo sabía que nunca había estado realmente solo. Era extraño, pero Miguelito siempre parecía sentir lo que él sentía. Cuando don Romeo estaba triste, el burro permanecía a su lado, sin hacer ruido. Cuando él lloraba, Miguelito apoyaba la cabeza sobre él, como si dijera, «Estoy aquí». Eran solo un viejo y su burro, pero de alguna manera eran todo el uno para el otro. En ese momento un viento fuerte atravesó el pueblo, silbando como un llamado. Don Romeo levantó la vista y sintió un escalofrío en la nuca, porque tenía la sensación de que algo estaba a punto de suceder. La tormenta pasó durante la madrugada, y un silencio profundo se apoderó del pueblo. Cuando el primer rayo de sol apareció en el horizonte, don Romeo salió de su casa, apoyado en su bastón. El aire estaba fresco, y el olor a tierra mojada traía una paz extraña. Caminó hasta el establo para ver a Miguelito, pero cuando llegó cerca de la cerca, algo hizo que su corazón se detuviera por un segundo. En el suelo, justo al lado de las huellas del burro, había una huella humana en el barro. Alguien había estado allí. Don Romeo tragó en seco. Miró a su alrededor, pero no había nadie en el camino, ni rastro de que alguien hubiera pasado. Sus manos temblaron. Recordó la silueta que había visto bajo la lluvia la noche anterior. Sería la misma persona. «Miguelito», susurró, mirando al burro, «¿viste a alguien aquí?» El animal solo parpadeó con sus grandes ojos oscuros. Don Romeo sintió un nudo en el pecho. Algo era diferente aquel día, y no sabía si debía sentir miedo o esperanza. A lo largo del día, don Romeo intentó ignorar la huella en el barro.
Tal vez solo era cosa de su cabeza, pero Miguelito no parecía normal. El burro, siempre tranquilo, estaba inquieto. Caminaba de un lado a otro, giraba la cabeza como si escuchara algo, y de vez en cuando se detenía y miraba fijamente a don Romeo. Pero no era una mirada común, era como si quisiera decirle algo. El viejo campesino se sentó en el umbral de la puerta y cruzó los brazos. «¿Qué pasa, amigo? ¿Me estás ocultando algo?» Miguelito se detuvo y lo observó, como si realmente estuviera prestando atención. Don Romeo suspiró, cansado. «Sabes, Miguelito, siempre pensé que, cuando envejeciera, tendría a alguien conmigo, un hijo, un nieto, alguien que sostuviera mi mano cuando llegara mi hora». El burro siguió mirándolo, inmóvil. «Pero al final, solo quedamos nosotros dos. Y cuando yo me vaya, ¿quién cuidará de ti?» Miguelito resopló y dio un paso adelante, apoyando su frente en el pecho de don Romeo. El viejo sintió un nudo en la garganta, pasó los brazos alrededor del cuello del burro y cerró los ojos. Era la primera vez que lo abrazaba de esa manera, y allí, en ese instante, se dio cuenta de algo. Tal vez Dios no lo había olvidado. Tal vez Dios había estado allí todo el tiempo, en el único ser que nunca lo abandonó. Pero si eso era cierto, ¿por qué aún se sentía tan solo? Y fue entonces cuando, esa misma noche, escuchó la voz. Don Romeo despertó de repente, con el corazón acelerado. La habitación estaba oscura, pero sentía que algo era diferente. Y entonces lo escuchó. «Romeo». El viejo contuvo la respiración. La voz era baja, pero al mismo tiempo poderosa. No venía de la puerta, ni de la ventana. Venía de dentro de él. «Es hora de descubrir dónde habito». El corazón de don Romeo latía tan fuerte que podía escucharlo. Aquello no era un sueño. Miró hacia el rincón de la habitación. Miguelito estaba despierto, con los ojos fijos en él, como si hubiera escuchado lo mismo. El viejo campesino respiró hondo, llevando una mano al pecho. Había esperado una señal toda su vida. Ahora la tenía, y sabía lo que debía hacer. A la mañana siguiente, con la salida del sol, don Romeo y Miguelito partieron. No sabían exactamente hacia dónde iban, pero en el fondo ambos sabían, ese viaje lo cambiaría todo. El sol nacía lentamente cuando don Romeo y Miguelito dejaron atrás San Buenaventura. El viejo campesino no sabía exactamente hacia dónde iba. La voz dentro de él no le había dado un destino, solo lo había llamado. Pero algo en su corazón le decía que si seguía caminando, encontraría la respuesta. El camino de tierra era largo y silencioso. El viento soplaba entre los árboles y los pájaros cantaban, como si le sonrieran. Pero Romeo no sonreía. Su cuerpo dolía, sus pies estaban cansados. Miró a Miguelito, que caminaba a su lado con la misma calma de siempre. «¿No te cansas, amigo?», murmuró. El burro solo movió las orejas. Don Romeo sintió un nudo en la garganta. ¿Cuántos años había estado ese animal a su lado? ¿Cuántas veces Miguelito lo había acompañado en las noches frías, en los días difíciles, cuando nadie más estaba allí? Y entonces una duda oprimió su pecho. ¿Y si este viaje no es más que una ilusión? ¿Y si Dios no está en ninguna parte? Se detuvo en medio del camino y miró al cielo. «Dios, si estás ahí, muéstrame una señal». El silencio fue su única respuesta. Romeo bajó la cabeza. Tal vez era demasiado viejo para creer en milagros. Pero entonces Miguelito se acercó lentamente y apoyó su hocico en su mano. El viejo miró al burro y sintió un escalofrío. Miguelito siempre sabía cuando él estaba triste. Siempre sabía cuándo necesitaba consuelo. ¿Y si Dios estaba allí? Ese pensamiento atravesó a don Romeo como un relámpago, y por primera vez comenzó a preguntarse si estaba buscando en el lugar equivocado. Después de horas caminando, don Romeo y Miguelito llegaron a un claro en medio del camino. El viejo campesino se sentó sobre una piedra jadeante. «Creo que ya caminamos suficiente por hoy». Miguelito se echó a su lado, descansando la cabeza sobre la tierra blanda. Romeo miró a su alrededor. Los árboles se mecían suavemente.
El olor a tierra mojada impregnaba el aire. El cielo azul se extendía sobre ellos como un manto infinito. Y entonces, por primera vez en años, sintió paz, cerró los ojos y comprendió algo. Estaba en un templo. No un templo de piedra, con paredes y techo, sino un templo abierto, sin límites. El cielo era el techo, la tierra era el suelo, el viento era el coro. Aquel era el templo de Dios. Don Romeo miró a Miguelito, que respiraba tranquilo a su lado. «¿Qué piensas, amigo mío? ¿Será que el Señor habita aquí?» Miguelito abrió los ojos y miró al viejo con una profunda calma. Y fue allí donde don Romeo entendió. El viejo campesino sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. Había pasado toda su vida creyendo que Dios estaba distante. Pero, ¿y si Dios nunca se había alejado de su lado? Miró a Miguelito, su viejo burro. ¿Cuántas veces había sentido que ese animal comprendía su dolor mejor que cualquier persona? ¿Cuántas veces Miguelito había permanecido a su lado cuando nadie más lo hizo? Y entonces finalmente preguntó: «Miguelito, ¿dónde habita Dios?» El burro se quedó quieto, simplemente mirándolo. Y en ese instante, don Romeo entendió la respuesta que había esperado toda su vida. Dios habita en los pequeños gestos, en los ojos de Miguelito, que nunca lo abandonaron, en el viento que acariciaba su rostro, en el silencio que abrazaba su alma, en el camino que los había guiado hasta allí. Dios siempre había estado allí, nunca lo había olvidado. Era don Romeo quien había tardado en verlo. El viejo dejó que las lágrimas rodaran por su rostro. Era un llanto de liberación. Sonrió a Miguelito y pasó la mano sobre su cabeza. «Tú siempre lo supiste, ¿verdad, amigo?» El burro solo parpadeó, sereno, y don Romeo entendió que ya no necesitaba seguir buscando, porque Dios nunca estuvo lejos. Siempre había habitado allí, en el único lugar que importa, en el amor. El viento sopló con fuerza, moviendo las hojas de los árboles. Don Romeo seguía arrodillado frente a Miguelito, con lágrimas en los ojos, cuando la voz volvió, pero esta vez no solo la escuchó dentro de su cabeza, ecoó en el viento, suave y firme al mismo tiempo, como un abrazo invisible. «Ahora lo entiendes, Romeo». El viejo estremeció. Sabía quién estaba hablando. «Dios, ¿estás aquí?» La voz respondió con ternura. «Siempre he estado». Don Romeo sintió un nudo en la garganta. «Entonces, ¿por qué me sentí tan solo?» El silencio llenó el lugar por unos instantes. Y luego, Dios habló. «Porque mirabas al cielo esperando encontrarme, cuando siempre he estado a tu lado». El viejo campesino cerró los ojos. ¿Cuántas veces había pedido una señal? ¿Cuántas veces suplicó sentir a Dios cerca? Y él había estado allí todo el tiempo, en los ojos bondadosos de Miguelito, en el viento que acariciaba su rostro, en el pan que compartía en los días de hambre, en el amor, siempre en el amor. Don Romeo dejó escapar una sonrisa. Por primera vez en muchos años se sentía completo. El viejito campesino respiró hondo. Necesitaba preguntar algo. «Señor, ¿entonces nunca te olvidaste de mí?» La respuesta llegó como un susurro en su corazón. «Hijo, ¿puede un padre olvidar a su hijo?» Romeo sintió las lágrimas correr por su rostro. «Pero he perdido tantas cosas», Dios respondió con dulzura. «Perdiste lo que era pasajero, pero te di algo eterno». «¿Qué cosa?» «El amor, Romeo, porque donde hay amor, ahí estoy yo». El viejo miró a Miguelito. Todo este tiempo había creído que estaba solo, pero nunca lo estuvo. Dios habitaba allí, en la mirada fiel del burro que nunca lo abandonó, en el calor del sol que lo despertaba cada mañana, en el camino que, aunque difícil, siempre lo llevó adelante, en el simple hecho de estar vivo, de aún poder amar. Don Romeo sonrió y pasó la mano sobre la cabeza de Miguelito. «Ahora lo entiendo». Y por primera vez en mucho tiempo, se sintió libre. Al día siguiente, don Romeo y Miguelito comenzaron el viaje de regreso a casa. Pero algo era diferente. Ya no caminaba con los hombros encorvados, ya no miraba al suelo. Veía todo de una manera nueva, porque ahora sabía dónde habitaba Dios. Al llegar al pueblo,
Los habitantes quedaron sorprendidos. «Mira a don Romeo», susurró una mujer. «Parece otro hombre», murmuró un campesino. Pero don Romeo solo sonrió y siguió caminando. Se dirigió a la plaza y se sentó en un banco de madera, observando a los niños jugar. Nunca se había dado cuenta antes, pero el pueblo siempre había estado lleno de vida, lleno de amor, y Dios estaba en cada sonrisa, en cada gesto, en cada mirada. Ese día fue el primer día del resto de su vida. Los años pasaron suavemente, como hojas llevadas por el viento. Pero don Romeo nunca volvió a ser el mismo. Desde el día en que descubrió dónde habitaba Dios, comenzó a ver el mundo con nuevos ojos. Cada mañana, cuando el sol nacía y el viento fresco tocaba su piel, sonreía, porque ahora sabía, ese era un abrazo de Dios. En el pueblo ya no lo veían como un viejo solitario y gruñón. Ahora era el hombre que sonreía al ver a los niños jugar en la plaza, el hombre que ofrecía un pedazo de pan a quien lo necesitara, el hombre que aprendió a vivir, incluso en la vejez. Y por supuesto, Miguelito, su fiel compañero, seguía a su lado. En una tarde dorada, cuando el sol comenzaba a esconderse detrás de las montañas, don Romeo caminó lentamente hasta el establo. Allí estaba Miguelito, acostado sobre la paja, descansando después de un largo día. El viejo campesino se sentó a su lado, apoyando sus manos callosas sobre las rodillas. Permanecieron en silencio por un tiempo, simplemente escuchando el canto de los pájaros y el suave viento bailando entre las hojas. Don Romeo suspiró y miró al cielo. «Sabes, amigo mío, durante mucho tiempo pensé que mi vida había sido vacía». Miguelito levantó las orejas. «Pasé años sintiéndome olvidado, preguntándole a Dios por qué me había dejado solo». El burro solo parpadeó, atento, como si comprendiera cada palabra. Don Romeo sonrió y acarició la crin envejecida del animal. «Pero estaba ciego, Miguelito. Dios nunca me dejó. Siempre estuvo aquí, en el viento, en el sol, en el camino, en ti». Sus ojos se humedecieron, pero esta vez no eran lágrimas de tristeza, eran de gratitud. Miró al cielo una vez más, dejando que el viento acariciara su rostro. Sintió paz. Y entonces, con la ternura de quien recibe una respuesta esperada por mucho tiempo, cerró los ojos y susurró: «Gracias, Señor, por nunca haberme dejado». Fue en ese instante que Miguelito, que hasta entonces había estado callado, rebuznó fuerte, rompiendo el silencio de la tarde. Don Romeo abrió los ojos y arqueó las cejas, sorprendido. Entonces rió. Rió como no lo hacía en años, una risa libre, ligera, llena de vida. «Vaya, vaya, ¿así que tú también estás feliz, viejo amigo?» Miguelito movió la cabeza y rebuznó de nuevo, como si respondiera. Don Romeo pasó las manos por su rostro, riendo y secándose las lágrimas al mismo tiempo. Se levantó con calma, dio una palmada cariñosa en el lomo de Miguelito y miró el camino, ahora bañado por el resplandor dorado del atardecer. El viento sopló una vez más, y en lo más profundo de su corazón escuchó la suave voz que lo había guiado durante toda su travesía. «Vive, Romeo, porque habito en cada instante de amor». Don Romeo cerró los ojos por un breve momento, absorbiendo cada palabra, y entonces, con una sonrisa sincera, se volvió hacia Miguelito y dijo: «Vamos a casa, amigo». El burro, como si entendiera perfectamente, rebuznó una vez más, feliz, y juntos, como siempre habían estado, caminaron de regreso. Ahora don Romeo lo sabía. Dios nunca lo había abandonado. Siempre había estado allí, en el amor, en el viaje, en el simple hecho de vivir. Y mientras hubiera amor, jamás estaría solo.